jalousie, ce mot qu'on chuchote à moitié, parce qu'il a l'odeur de la peur et la brûlure du manque. Elle naît là où la confiance tremble, là où l'amour se demande s'il est encore choisi. Être jaloux, ce n'est pas toujours vouloir contrôler. C'est parfois juste avoir peur de disparaître dans le regard de l'autre. La jalousie, c'est le cœur qui crie « Rassure-moi, montre-moi que je compte encore ». La jalousie, dans un couple, elle peut devenir une ombre, petite au début, mais grandissante si on la nourrit de silence. Car la jalousie, quand elle n'est pas dite, se transforme en doute, et le doute devient distance. Mais si on l'écoute, si on la nomme, elle peut devenir un miroir de nos insécurités, de nos blessures anciennes, de ce besoin d'amour qu'on n'ose pas avouer. Il ne faut pas avoir honte d'être jaloux. Ce qu'il faut, c'est comprendre ce qu'elle raconte. Parfois, la jalousie parle de la peur d'être remplacée. Parfois, de la peur d'aimer plus fort que l'autre. Et parfois, elle parle d'un vide en soi que l'amour ne peut pas combler à notre place. La confiance, elle, se construit lentement. Elle n'exige pas l'aveuglement, mais la transparence. C'est dire « je te fais confiance, mais j'ai besoin d'être vue ». La jalousie n'est pas la fin d'un couple. Elle peut devenir un langage, un appel à la tendresse, à l'attention, à la présence. Le tout, c'est de ne pas la laisser parler seule. Parce que quand la peur remplace la confiance, l'amour devient une course au contrôle. Et aimer, ce n'est pas surveiller, c'est accueillir l'autre, même dans l'incertitude. C'était jardin intime, un murmure pour ceux qui apprennent à aimer sans se perdre.